Lasi non pen abangke nanglitum booth committee a president secretary atum chinut pon dano. Laso atovar abang immediate pen itum foundation stone le lapu. Lalo. Lapen isi abangke Hamren Habe Sport Complex to Tirkim. Maya mane hala, labang lapu la Terang Kangther pen Hamren Habe polling station do pen. Lasi ladak abang tovar abang, ilitum total tangka abang adak ta kuti isi ra lakh kep. Lasi nanglitum koloso tovar ma exact fix labang kuri nangji mane, ajahak atum pulo hala pu, ajahak atum pulo pu. Lasi nanglitum laso abang prapjin pen, ajahak atum pulo hala four lane pen la dokan mata Habe Sport Complex sampai ta pon nangji pu. Lasi laso abang ta choklo pote hala abang si non abang pen nangpo. Lapen kali na along apek pote hala abang nelitum prapjin nangpo ta. Lasi pini abang aja semen booth committee a president secretary atum aphan nanglitum aphan hang lo pen leader atum. Lapen isi atovar abangke ha Babur ahem pen dak Pator arong dak soil nangplap papet. Labang model right atum lo bo. Model right a PS atum nanglitum labang dak dolo. Labang dak nanglitum ilitum CM sir aphan Richard Deb na. Laso tangka abangke kuti isi plengkayan. Lasi nanglitum labang tame non election aphrangsi paver block ta atovar longpo. Athe achutik lui melo hadak election aphongtin kaprek kaprek atum tame chechang nang ta pleng pleng sena itum a CM sir kanghon pen non abangke itum plengpo la tame. Lapen isi abangke lalo isi atovar abangke district jail pen pu da dak Don Bosco. Athe laso atovar ta aphong aphong le election aphong ta ilitum kechak ram sampai pini arni la apleng teklang. Sa non abang ilitum dak estimate tang lo ilitum prapjin pen tender ponpo, lapen name labangke Jirsong right PS under si puri lo. Lasi lapu pu nanglitum chinut pon name dak kadokave kuti isi bak atangka ansi dak thek ponlo, lapen ilitum tovar longpo. So dak dak lo residential school pen ha Mukapham. Laso dak me rat atum aphong aphong lo neli long dak kevang. Lapen laso tovar ke kenangsot pu ilitum jasemet pet dak municipal board commissioner aphan choro nai, itum Moniram Teron alangli si initiative lo, alangli credit kan si pini laso tovar nang, tovar block tovar longpo la tame nang. Model le. Labang ta ajoine lo je, la nelitum MLA sir hem lo, pu pen ha, pu neli hem laso tovar name tovar neli pik lo, hadak name nelitum paver block atovar si non abangke longponpo. Lapen isi abangke Assam Mala pen ha Bharot Ingti, labang nelitum jasemet pen, nangtum a ward commissioner Longkendro Hanse, alangliphan choro ning, alanglitum si labangso atovar abangke rong cheleng atovar, labang name nelitum paver block atovar sangpo Bharot Ingti, Kangbra rong, arnisi abang nelitum dam pen foundation stone abang kori nangpo. So nang Langhenphi pen Langkomai. Laso atovar ajoine si kedamtang alanglitum abang aning chepoi pen je kedamtang election aphrang ilitum changlo tame public pithekthe pen seta kedamtang election abang alanglitum abangke APHLC aphansi vote jokdet pulo. Seta non abangke tovar nangpilote ilitum abangke don pharo isi abangke BJP aphansi jokpo pu. Lasi alanglitum nangchechang ateng pen non abang hadak tame ilitum tovar bonai pipo, hadak abangke kuti isi ra lakh sari kuri. Lasi alanglitum abangke return office na. Lapen dothulang, labangke ilitum jasemet pet choro nai ho, hala ilitum Socheng Mondol a member kehai lo, Ronjit Terang. Alangsi ekdom team chevan pak pen je ilitum aphan tame ajirni klui pen lo tovar kenangji. Pura sedak la CRF road pen ha New Mission apo ni papla pen alanglitum pensi vanglo, laso ateng pensi itum chingvai chingsai pen non abangke dak mane kuti isi ra lakh throk nerkep ra nerkep atangka paver block longpo. Lasi alangli Ronjit Terang aphan choro nai, alangli rat aphan keklempi thekpo, lasi hadak rat tame tovar longpo. So dak dak si dak PMSGY road pen hadak Tirkim Medical Sub Center, athe dak rong, mane tovar tu kedamtang hala Central Minister ata damsi lo hadak, mane lahoi kelang damji pu amatsi tovar ave. Halaso ateng pen itum CM sir aphan choningri pilo, lasi non abang dak tame alanglitum aphan kuti isi ra lakh phokep ra phli atangka tovar, paver block tovar si bonai pipo. La tame alanglitum aphan choro nai, labang jasemet pet Mondol a president aphan choro nai, alangli kachepadu pipo si pini ilitum laso tovar tame chunponlo. Lapen isi atovar abang lalo, Mokoiram pen ha Ningkreng. Athe ningkreng pu ke ilitum Socheng angbong hadak ta kapaphi nai arong lo, aphrang ke tovar amatsi le le hadak. Non ta le, jen pen si lang, barekha te kesung. Lasi alanglitum akesung pen, ilitum mathalo, ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang ahirjume pen, hadak tame alanglitum aphan kuti hini ra lakh ingkoi tangka, paver block tangka si bonai pipon, lasi hadak kali ta Jaismetpet Darwin Teron alangli kachepaduklo, alangli kai tame hadak alang aphan, te lasi alangliphan choro ni. Lasi non ta puthot dolang, isi atovar abang kedamtang neli election a-campaign along ta doso juan lo. Hadak aphi pen hai hanglo, latum dopik isi ariso jang do. Halaso ateng pen dak a-leader aphan choro nai, Bronson Timung akehai, alangli kai mata je Basa Ingti arong atovar abang bonai nangpo, MC sir. Halaso nangpo ateng pensi non abang alanglitum dak Assam Mala atovar pen ha, dak charge an kuti isi ra lakh phlikre ra phli tangka alanglitum aphan paver block atovar nangpo. Lasi Bronson Timung aphan choro nai alangli tame. So, kedamtang dak alanglitum ta tovar heno funding isi poi pen dak tame kedamtang APHLC aphansi kapahai. Ilitum a Helen Baideo hem kedam atovar anan hadak tame kuti isi ra lakh phlikep ra kethom. Halaso tangka pen paver block atovar bonai pipo, lasi haladak a-leader Jaismetpet, hala Dhoniram Ronghang akehai pen Roland Tisso lapen Helen Tissopi Baideo atum aphan choro nai, alanglitum kachepaduk pen. Lasi do kuti thomkep ra nerkep ra lakh thomkep ra phli. Kuti thomkep ra nerkep ra lakh. So, men ilitum Socheng aso lasi lakh ingkoi sose cherai da. Lasi ili kuti ingkoi, kuti ingkoi. Ilitum chingki chethanlo je, ilitum aphan bang kachela ma kachela atovar nai, lapen ladak church hokilo, Karbang atum a-church lapen Sangkechep. Alanglitum Jaismetpet Christmas ahut carol kedam anta me kasiksak do pulo, alanglitum chingki chingvai pen, alanglitum hadak atovar tame ilitum dak kuti kethom leke tangka hadak paver block bonai pipo, lasi alanglitum hadak me ilitum hadak a-leader Sondro Bey pen nanglo.